Azul, d tagira n wass, attan 7 n tmeddit dagi Tizi Wezzu, yeqqel-d ugeffur ciṭuḥ, u muqlet isigna yettɛeddayen, ladɣa tamiwin yemxalafen deg idurar, ɣer chargé mliḥ. Yezmer lḥal, semmeḍ lḥal diɣen, yezmer lḥal d yiwet wedfel, ad d-yernu wedfel, voilà. Ttṣawer i d-newwi akkagi ɣef 7 n tmeddit, ass-agi n wass n 3 meɣres 2024. Ad d-twalim Tizi Wezzu amek i tettwaxdem, amek i d-tettbin deg yiḍ. Las Vegas. Tanemmirt-nwen. Ar tufat.